Catí a leanan mo chuirsaí hain caras TEG, bé hain agus bé dó agus mar sin dó. Agus tú fólam na Gaeilge is féidir go mbíonn sé deacair go leor sa bhagad cáiltú na réire. Beidir go síoltha ní glan tosaí thorma ach ní dólam ghfuilma ag a bhain level a chirid ná is féidir am córa dhéanú ach is cinnte nach bhfuil ma lífa sa teangaí. Tug an level TEG pointí tagartha dúin, bunaí ar threat eile orpach atánis in úsid ar fud a dóin. Mar sin dó ní lipid I ghailire iad bé hain agus bé dó. Bheir siad le fis go dé becheart a bharolalas ag ahan chéim den aistear. Bontáiste mór sin dar liomsa, níl tú go ddéireach a tógal rudaí fanatha an seo agus an siúd, tá tú leanstan casan struchtara agus bíon an dulchon cinn soillir ó chéim go chéim. Agus is féidir leat an casan sin a leanstan Deireadh waithe leis an teangaí ólam le solta bhaint istí ná rúna bheith agad a gáil faoi scrúdú TEG ag deireadh agus cailleacht aitheanta a bhaint amach. So sin a fáth bhfuil mo chuirsaí hain legtha amach de réir TEG. Agus tan cláirithe na is ar foscailt ar school.com/daran don dá chuirsa bheits a tuiseacht ar a bhí seo hagan agam.